Бүлүү улууһугар эбии үөрэхтээһин сылын арыйдылар. Манна бу кэмҥэ диэри үөрэхтээһин чаһыгар туох ситиһиллибитин, билигин эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ хайдах үлэлээн олороллорун сырдаттылар. Захар Ботосов кэпсиир. Оскуолаларга оҕотолаанын дьоҕурун арыйыы эбии үөрэхтээһин өҥө ыытыллар. Оҕо оскуола кэннинээҕи бириэмэтин туһалаахтык атаарарыгар оскуола үлэһиттэрэ төһө кыалларынан куруһуоктар, секциялар, түмсүүлэр нөҥүө үлэлэһэллэр. Бүлүү улууһугар Геннадий Донской аатынан иккис нүөмэрдээх оскуола эбии үөрэхтээһиҥҥэ биир бастыҥ үлэлээх. Фольклорбутун, үҥкүүбүтүн, уруһуй, шахмат курдук эбии үөрэхтээһин оҕолорбутун дьарыктыы сатыыбыт. Онон бу 2016 сыл эбии үөрэхтээһинэн бэриллибитинэн биһиги олустук төнүөрэбит. Иккис оскуолаҕа 13 эбии үөрэхтээһин куруһуоктара, секциялара, түмсүүлэрэ тигинэччи үлэлииллэр. Атын оскуолаларга улаханнык тарҕамматах куруһуоктартан ааттаатахха, вокально-инструментальнай ансамбль, былдьанан ытыы, кикбоксинг, Феникс диэн эдэр быыһааччылар дружиналара, полиция эдэр доҕотторо бааллар. Ханнык көрүҥүнэн дьарыктанаан бачча медаллэнниҥ дуо? Отохонньу уонна сүүрүү. Хаһыс сылгын эчиллэҕин? Хөттөттүн. Улаттахпына тренер буолуоҕум. Өссө сэбиэскэй былаас саҕана бу оскуолаҕа Алые паруса диэн биир бастыҥ пионерскай дружина баар этэ. Пионер баһаатайынан Федоров Иванов үлэлээбитэ. Билигин оскуолаҕа 45 членнээх Алые паруса диэн оҕолор түмсүүлэрэ эмиэ бэрт үчүгэйдик үлэлиир. Тимуровскай көмөлөр, походтар, костур тулаларын кэпсэтии, ырыа-тойук бу барыта билигин да баар бу түмсүүгэ. Эбии үөрэхтээн сылын үөрүүлээхтик арыйыыга бу күҥҥэ дылы ыытыллан кэлбит үлэлэр кэпсэннилэр, оҕолор туохха үөрэммиттэрин көрдөрдүлэр уонна салгыы сайдалларыгар бу сыл элбэҕи биэрэригэр эрэллэрин биллэрдилэр. Захар Ботусов, Николай Солдатов, Леонид Минкеров, Саха телевидениетэ, Бүлүү.